Za chwileczkę podejmiemy decyzję, czy ciągniemy to dalej, czy nie. Ponieważ artyści, jak i Państwo, musicie się jakoś zabezpieczyć przed tym, co ewentualnie się zbliża. Za 5 minut komunikat. Na razie artystom dziękuję, ponieważ Wasze zdrowie jest najważniejsze. Za chwilę Polska wygrała dzisiaj. Polska wygrała mecz, ale pogoda nam dzisiaj pokonała. Bardzo nam przykro z tego powodu. Zapraszamy jutro. Jutro mam nadzieję, że będzie lepsza pogoda z artystami, którzy dzisiaj mieli wystąpić. Spotkamy się w innym terminie po prostu. Na kolejnych naszych imprezach, ale zapowiada się naprawdę sporo deszczu. Nie chcemy ryzykować ani Państwa życiem, zdrowiem, ani tym bardziej tutaj artystów i naszych wszystkich gości. Z góry przepraszam w imieniu dyrekcji, ale to jest decyzja trudna, ale bardzo ważna. Na zakończenie, jeżeli zespół ma jeszcze ochotę a na pewno ma ochotę zagrać dla Państwa. Ja to uznam, że napiszę może wyjątkową piosenkę. Nie potracę oddech, nie pobranie, nie blokuję. Mam swoje drogi, mam skryć bandaże. Wiem, kiedy o mnie myślisz, wiem, kiedy o mnie marzysz. Nie pomawiaj, a świat jest cały kozak. Świat wchodzi w koronach i rozebrany w